Para todos y cada uno de ustedes. Mi hermana es todo lo que dijeron y más. Ella ya no está sufriendo. Ya voló paloma negra de la mano de Dios. Es un día de muchos sentimientos encontrados, efectivamente, como decía el señor director. Triste, pero también debemos estar felices. Mi hermana era una mujer alegre. Era una mujer que amaba la música, la poesía, que amaba a sus amigos, que amaba a su familia, que tenía un lado humano maravilloso. Y hoy, mi hermana, la amiga, la hija, la actriz, la mujer, sigue aquí. Porque la gente cuando nos da tanto, no muere nunca. Ella seguirá en nuestros corazones por siempre con toda su labor, su trabajo, con todo ese amor que nos dio siempre en manos llenas, con todo lo que nos compartió y con todo lo que nos enseñó, porque fue una guerrera que nunca se rindió. Terca, como todos le decimos, sí, es de familia un poco, pero esa terquedad también la llevó a buscar siempre realizar sus sueños. Y estamos muy orgullosos, la familia, de ver el gran amor, el gran cariño que le tiene muchísima gente. El ser querido, el ser profeta en tu tierra, no cualquiera lo consigue. Yo estoy muy orgullosa de ella, toda mi familia, y muy agradecidos con ustedes por todo su amor, por toda su labor, por todo su apoyo, por toda su solidaridad hasta el último momento, porque así nos lo hicieron sentir a todos. Que Dios los bendiga a todos. Ella y yo teníamos muchas cosas en común y seguiremos teniendo muchas cosas en común, y como un homenaje también de parte mía y lo personal, y voy a intentar a ver si puedo. Teníamos muchas canciones que nos gustaban. No he ensayado nada porque para estas cosas uno nunca quiere ensayar, pero me gustaría cantarle ese pedacito, el cual ustedes titularon ese festival que hicieron en apoyo y en ayuda a ella, y que la ayudaron mucho, créanme, mucho.
vuelve siempre a los viejos sitios donde amó la vida. Entonces comprendes cómo están de ausentes las cosas queridas. Por eso, muchacha, no partas ahora soñando el regreso, que el amor es simple y a las cosas simples las devora el tiempo. Como en sueño.